sem var fagurt frítt og undurblítt finnst mér eins og mótast hafi alveg upp á nýtt út græna grundu eins og lömbin smá geysast ungir sveinar ýmist fráðbeint eða á ská Sigur Óli Kristjánsson, skál Skál Móli, hvað er þetta sem þú ert að hérna flagga framan í okkurna? Hérna ætlum við að bjóða upp á 7-Up, alla pólumátsækina, mertan hérna Þór og gamla kallinum og við ætlum að vera með þetta hérna föstu og laugardag. Af hverju hamari? Er þetta svona þannig að þið líður þannig út búið með nokkra? Eins og að fengi hamarin í höfu? Nei, þetta eiginlega byggist upp á því að þegar maður drekkur þennan bjór sem heitir hamarinn, þá finnst maður að vera helvitist nagli. Þú ert nagli eða það ekki? Jó, eftir ég búin að drekka þetta. Móli, þú hefur nú áður tekið þátt í pólumóti. Já, ég byrjaði helvitist snemma. Varstu þá snemma fullorinn? Já, ég misti hári 19 ára, þannig að með held ég verið 29, þannig að þá slapp ég inn. Þannig að ég var sloppin inn, þannig að tæfla títur. Þá var ekkert verið að velta sér upp úr einhverju kennitölu kjæftaði. Nei, það var ekki. Það bara hár missi hafa nóg. Já, það var ekki komna kennitölu þá. Þannig að það var bara hvernig mér lit út og ég leit svona út þannig að ég var bara greip inn í þetta. Móli, hvernig svona öllu ganni sleftu? Þó að þetta bótið eigi náttúrulega vera ekkert nema tómgleði. Hvernig leggst pólumóti á ríði? Mér lístu mjög vel á þetta. Við erum búin að vera núna undirbúta lengi og sérstaklega vegna þess að félagið 100 ára og reyna að gera það vel og vera með góð skemmtiatriði og hérna verður vonandi núna svona kannski fun og síðan skástrík og svo fótbolti. Við veitum að verða einhverju hérna með keppnisskapið og allt það og það eru þetta eitthvað sem er hérna fallegt líka en við erum að reyna að hafa þetta fallegt og ef það kostar hérna keppnisskap líka þá er það bara flott en skemmtiatriðin verða flott og við fáum leik hérna, Þór Grindavík hérna og annað kvöld og það frítt inn fyrir alla og svo hérna leið á leikurinn búinn þá ætlum við að setja upp ball hérna við Hamar og svona í boga með frábærum hérna tónlistamönnum og svo endur við náttúrulega laugardaginn á því að halda stór ball hérna í boganum inni með reiðmönnum vindana og SS Soul og það verður náttúrulega mjög sérstakt fyrir þá að SS Soul og reið með vindana, skuli spila inn í boga, í logni og með þakk. Móli, að þú nefndi nú leikinu í Grindavík, þá hafa nú sömu sagt að þú sért svolítil grindvíkingur í þér, að þú kerðir eins og í gegnum bæinn, það er nú kannski gaman að fá þess að gamlu félaga. Já, ég var hann að spila hann eitt sumar með þeim og ég alltaf taugar hann að þetta er alveg frábært fólk og tókum mjög rosalega vel og gríðalega gaman að vera þarna en hérna en það var nú þeim árum það sem að ég átti nú ykkur 15 ár eftir og það var nú alltaf rokan þannig að þau fóru seinustu þetta sumarið en það er gaman að fá það og, hérna, og það er að koma hérna nokkri gamli jaxlar á pólamótið og allir maður sitja ekki með þeim og sparkið á Móli, að þú nefndir svo líka hérna, reymi vindana og SS Soul, þetta nú tala að Helgi Björn sé mikið kynntrönd þú að passa á að vera ekki að þarlega mikið fyrir til að skikja ekki á. já, hann hittir anskotur ömmu sína. En þú farið á ballið? Já, ég farið á ballið og tekur ömmu með. Þannig að það verður öllu til tjálda. Já, vondi mætt allir og eins og segið, þetta er allir velkomnir og það er kannski, það er engin miskilið það, þetta er ekki bara fyrir Pólasjöðina, hérna, kallana og kellingana þar heldur þetta bara fyrir bara Austurlanda glettingi. Fyrir fullorna, eldri en 20 ára Austurlanda glettingi og allt þar fyrir utan. Allt þar fyrir utan og á hérna frá 20 og upp í 101 það er aldurinn sem að koma að hérna. Við náttúrulega verðum að 100 því að syngi félagi ekki að komin. Erum við ekki 603 að hverju þannig að vona að komi fáið þannig en það er hvernig allir til að mæta það, þetta eru toppgrúpur og reið með vindana er auðvitað fyrir menn á besta aldri og konur á besta aldri og SS Soul er með náttúrulega milljón lög sem eru góð og þannig að þetta verður svaka stemningarna. Móli, við dansum upp um alla veggi í bóganum á Laugardalskvöldi. Já, gerum það. Og þú á vellinum. Á vellinum. Góða skemmta Móli. Takk.
Þóra Citrix. Enn og aftur komin á Pólumót. Ekkert sem stóðar í að koma á Pólumót? Ekki neitt. Það bara getur ekki gert sko. Ertu búin að mæta á mörg Pólumót? Ég náttúrulega búin að mæta þetta bara sko síðan ég var lítil. Alveg frá því elstu menn muna? Já, pappi náttúrulega byrjaði að spila þetta og sjálfsögðu var maður hérna allar Pólumótshelgarnar. Held ég bara frá upphafi. Það eitthvað við þessi Pólumót. Þetta svo... Það eitthvað meiri fótbolti? Miklu meiri fótbolti, þetta bara menning. Klárlega. Rifi upp gamla takta sko. Þó að líka með fylgja ekki hausnum skilur, það var hausinn alltaf til staðar. En þér finnst það samt þegar þú komið með boltan fram á tætnar inn á veðninu, þér finnst þetta allt virka rétt? Ég að gera það hérna uppi sko, þangað til annað kemur ljós. En það hefur ekki þetta þá komið ljós? Nei, ég hef ekki tekið eftir því sko. Segðu mér hérna, hvað svona utan við fótboltan það sem að svona dregur? Það bara félagskapinu við aðra leikmenn? Og sem kannski hittast ekki nema bara rétt í kringum Pólumóti. Já, bara aðra leikmenn og bara allt annað fólk sem mætir hérna. Þetta nú yfirleitt fólk sem maður kannast við frá því gamla dag. Þetta gamla kempur og gamli vinir og skólafélagar og bara, þú veist, þetta bara, það allir vinir hérna. Það sem gott. En núna miklu til tjálda og verður sérlega glæsilega skemmt að þrjá ár. Það kannski kýta líka. Helgi Björs, klárlega, klárlega. En ég, annars held ég að það sé bara aukatrið. Þetta bara aðalega samveran og útiveran og vonandi bara veðugutni verið góð við okkur. Þá þetta bara klárt, sko. En við getum sagt kannski eins og þú segir já, Helgi Björs, eða hvort að Jón Ólafs, eða hverða þetta bara krydd. Þú veist, óna allt hitt. Þetta kryddi, sko. En ég meina þeir náttúrulega klikka ekki, auðvitað klikkar ekki gott ball í bóganum, sko. Það getur aldrei klikað. Þannig að þú ert bjassin á helgina? Rosalega bjassin. Við stefnum hátt sýsturna, sko. Ég ætla að vinna? Ég sjálfsög, við ætlum alltaf að vinna eitthvað. Byggar neym? Já, bara einu, tvo, einuð, eitthvað. Þóra, góða skemmtur og gangi hjá vel helgin. Takk hérlega fyrir, skál.